Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Hunpi pa sam pang e. Nakpi takin ah lungdam, tuni hun pha hong pia Topa i Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni in ah Pasian thu lungngai khawm dingin ah Pasian in ah bang tha hong pia hiam cih leh a thulu khat ka guan a, mawhmaina, mawhmaina, forgiveness, mawhmaina cih thulu tawh tha i la khawm ding a, Lai Siangtho mun nih kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah thungetna hun tomno zangin ah a nuamin ah tu ding hi hang. Lai Siangtho simna dingin ah, a masa Lai Siangtho simna dingin ah Sawltak a lian 2, a neu 36 pan 39 ciang hong sim ning. Sawltak a lian 2, a neu 36 pan 39. Tua ahih ciangin singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khrih in a bawlkhitna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un a ci hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi takin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, "Sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, "Na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrih min tawh kituiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian ama kamciamna pen note tung, na suan na khakte tung uh le gamlapi a om mi khempeuh, i Topa Pasian a sap mi khempeuh tungah a hong bawl ahi hi," a ci hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Johan masa a lian 1, a neu 9. Johan masa a lian 1, a neu 9. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. I simkhiat Lai Siangtho i tanciat ading Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna zang nuam hang. Halleluiah, Topa Jesu aw, tuni-in na tate na biakinn siangtho sungah hun manpha hun limci nong pia a, a manpha hunte nong zangsak a, phatna ahi zongin, ko hih theih bangbanga biakpiakna ahi zongin, nuamtakin na tate nong kitonpih khit tak ciangin, nangma thu siangtho tungtawn Topa khatvei tha la kik ding le nangma thu ngai dingin Topa kisa kiging ka hih manun, na Kha Siangtho na hong sem in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam hi, vekpi in tu kik ding hi hang. I Lai Siangtho simna ah i mawhna a maina ding le i mawhna a maina dingin ci-in ah, i Lai Siangtho i sim a, a nihna ah i mawhna khempeuh hong kimaisak ding cih i sim hi. Tua hi-in ah, tuni-in ah mawhmaina, mawh kimaisakna, a taktakin maisakna cih ding hi-in, ahi zongin ah a telnop dingin ah mawhmaina cih tua thubulphuh in ah ka na guang a. Pasian in hong maisak nam zong i gen ding a. Tua tak ciangin ah Pasian tate Khristian a suak khin piangthak mite mawhna khat le khat kimaisakna ding, tua zong gen in ah, tuni-in ah Greek kammal zong pawlkhat i zat nop pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah Jesu min tawh tuiphumna zong tawmcilik gen in ah, ahi zongin ah ka bulphuh phatdiak nop pen mawhmaina bel gen in ah, tua bangin ah thu i gen ding kong kigin dan hi cih a gen nuam ing. Lai Siangtho sungah Mawhna kimaisakna, mawhna maina pen mihingte bulphuh a mawh maina a genna le Pasian mahmah in i mawhnate hong maisakna a om hi. Tuate sung panin ah Pasian in mimawh khatpeuh ahi zongin a piangthak lote tungah a maisak nam zong om in ah, a tate tungah a maisak nam zong om in ah, a maisak loh nam zong om hi. A diakdiakin ah Pasian in a bang gen hiam cih leh, mi khatpeuh naupang a bangte, hih naupang banga lungsim siangtho a neite in ah vantung gam a ngah ding uh hi. Vantung gam in naupangte ahi ci hi. Tua pen deihna tuamtuam kigen thei ding hi phial mah ta se leh, mawhmaina thulu tawh tun ka gen nop in ah naupang vai-ah, naupangte pen khat le khat kitawng hi. Kihehsak in ah kikapsak uh hi. A kikahsak khit tak uh ciangin ah tua a hehna khempeuh uh phawkin zong nei nawn loin, ngaihsutin zong nei nawn loin, kimaisakin nuamtak a kikhawl thei lel uh hi. A lungsim uh siangtho ahihna hang hi. Tua banga lungsim siangtho dingin ah Pasian tate Topa in hong deih hi cih ka gen masa nuam hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Lai Siangtho sungah Esau in ah Jacob i khelhna khempeuh maisak hi. Piancil a lian 33, a neu 1 panin ah 17na i muh tak ciangin ah, Jacob pen a upa tungah mawh cih takin ah mawh in ah, a inn luahzate suhsak in ah, tua tak ciangin ah a thu a suhsak bek tham loin ah a pa i lungak ding, thupha pia lungak ding zong, tua zong Jacob in ah a u i tan ding khempeuh mah suhsak in ah om hi. Mawh mahmah, khial mahmah in ah a upa hehna a kap mateng mundangah kum 21 sung Medo Persia gamah, Mesopotamia gamah va pai in ah kum 21 taktak ciang bel a upa zong hehna Topa in zong daisak hi, hi lo dei a. A ciah tak ciangin ah mawk maisak pah sam loin ah, Jacob in ah, "U aw, bangbang ahi zongin ah na mai-ah ka khial hi. A thum ding hi a, dong ciah ka hi. Letsong zong tampi tak kong puak hi, sila zong tampi tak kong puak hi," ci-in ah a u kiangah mawhmaina va ngen in ah, va thum in ah, a u in ah, "Nau aw, Pasian kei zong thupha tampi tak kong pia hi." Tua mun san pen thupha a kigen uh hangin ah a mawhna uh a kimaisak na hi gige hi. Mawh maisak sam lo, a mawhna kithei, a mawhna pulak, a mawhna a kitheih khit ciang a mawhna pan kisik kikin a pulak tak ciangin ah a u in maisak hi. Joseph in ah a sanggamte mawhna khempeuh maisak hi. Mihingte mawhna kimaisakna a gen masa ka hi. A sanggam teng in ah kithutuak in ah Joseph pen dum sungah khia in ah thah liang ding kilawm lo ci-in amau khut sungah amau i mitmuh ah a sih pah ding hoihsa sam lo in ah, ahi zongin ah a thah uh ahi, amau lungsim sungah. A hun a cin tak ciangin ah Joseph milianpi hong suak in ah, Egypt ah milianpi hong suak in ah Kanaan gamah kialpi hong tun tak ciang, a sanggam teng i theihsa mah bangin ah an tawh ding a pai tak ciangin ah Joseph in a sanggam teng mu hi. Tel mahmah in ah zong haih vet lo hi. A hun a cin tak ciangin ah amah unau kihihna khempeuh, "Na sanggampa uh ka hi," ci-in ah kipulak in ah, a sanggamte in Joseph pen, "Aw, i sanggampa hi," ci a tel tak uh ciang a mai uh zum in zong khial kisa mahmah hi. Tua hun laitakin Joseph in ah a sanggamte theisiam lua bek tham lo in ah it mahmah ahih manin ah a mawhna khempeuh uh maisak in ah a mawhna maisak hi. David in ah Absalom a mawhna khempeuh maisak hi. Absalom pen a pa tawh kikal ah Pasian deihna khat zong hi napi in, a pa lang pan hong kipankhia in ah a pa i zikikte nangawn zong mite muhna luppih gawp in ah, tua bangin ah, kumpi gam bek tham lo in ah a pa i innkuan sung khempeuh galpi hong phuang hi. Ahi zongin pa itna nasia lua mahmah ahih manin ah a tapa i mawhna khempeuh maisak bek tham loin a sih tak ciangin ah, "Absalom aw, kei hi zaw leng maw, ci-in ah a itna pulak hi. David in ah Absalom a mawhna khempeuh maisak zo hi. Solomon kumpi hong hih ding tak ciangin ah kumpi a hih ma deuh takin ah Adonijah a kici a sanggampa pen kumpi tung, tokhom tung dingin ah hong kipan in ah nasia takin ah amau kikal ah kumpi hong kituh uh hi. Ahi zong Pasian in ah Solomon pen David tokhom luah ding thupha pia ahih manin ah Solomon in ah kumpi hong luah a, kumpi a luah khit tak ciangin ah a sanggampa Adonijah a mawhna maisak in ah theisiam hi. Jesu nungzuite sungah Jesu in zong a muan, amau nungzuite in zong a zahtak mahmah uh Peter in ah, Topa aw, ka sanggamte uh ka tung uah hong mawhkhak leh sagih vei ka maisak leh hong hoih ding hiam ci-in ah sagih vei a maisak zawh ding kisa thei hi. Sagih vei maisak leng hoih sam lo ding a hiam ci-in. Jesu in ken a man takpi kong gen ah sagih vei bek na maisak kei inla, 70 mun sagih vei na maisak in ci hi. Khang khat sungah bel 70 mun sagih, 449 vei i tungah hong mawh om khol lo ding cihna hi. I nuntak sung tawntung in ah ei hong telkhial, ei hong hehsak, ei tungah thangpaihna khelhna khat peuhpeuh hong nei khempeuh pen maisak ding Jesu in ah nungzuite, thu-um mite a hilhna hi ding hi. Mate lian 18, a neu 21, 35na kimu hi. Paulu in ah Korin khua mite ahi zongin, Efesa khua, Efesa pawlpi mite ahi zongin, Kolosa pawlpi mite ahi zongin ah Pasian eite mawhna hong maisak mah bangin note khat le khat zong na mawhna kimaisak un ci-in ah gen hi. Tuate, tua ka gen khempeuh pen Pasian hong maisakna khat zong kihel lo in ah, leitung mite, pa in ah tate mawhna a maisakna, sanggam khat le khat kikal ah mawhna kimaisakna, kumpi gam kituhna mawhna kimaisakna, pawlpi mite mawhna kimaisakna thu i za hi. Ahih leh Pasian in ah Lai Siangtho Lui sungah ci phot ni, bangci bangin ah a mite mawhna maisak hiam cih i bel gen man zo kei, i bel gen man zo kei zongin ah tawm gen ni in ah. Pasian in ama mel sun a bawl tam het lo ve mate, Adam le Evi bek a bawl ahi ve. Ganhing zawng cih khawng le na khempeuh a hoih tampi tak singkung pak a om phial zong a tuate pen ama lim le mel sun a bawl lo hi loin, Adam le Evi bekbek ama lim le mel sun a bawl hi in zong fellowship neipih ci-in kikhawlkhawm ci. Mawhna neih tak cianga Pasian heh phot leh heh citaka heh thei e Pasian pen. Ka thu mang kei uh cin cin hoihtaka a koihsa Eden huan pan na hawlkhia hi. Nisuahna lamah hawlkhia ci mate. Hawlkhia. Ahi zongin ah tua a hawlkhiat Adam le Evi pen heh mahmah in a mawhna uh zong hoihsa lo, mawhsa takpi. Ahi zongin ah Pasian in Adam le Evi aw, koi-ah om na hi uh hiam ci-in ah a hehpihna aw tawh a sap tak ciangin Adam in Topa aw, hiah ka om hi ci thei ahih manin Pasian in itna tawh a zon pen itna tawh mu ahih manin, Pasian itna tawh a zon pen tua Pasian itna aw Adam le Evi in sang ahih manin Pasian amaute mawhna maisak in ah a maizum mahmahna uh, tangguaka a omna uh, mawhna hanga haksatna thuakna uh, a mawhna bek maisak ziau lo in ah gan sisan luangsakin a vun hawksakin tua savun puan Pasian i design, Pasian in hih puan silh leucin no a ding hoih inteh a cih nam savun puan tawh amau i maizumna khuhsak hi ci hi. A kammal a bel maisak cih kizang lo hi. A hiang Pasian in amau maizumna khempeuh a khuh theihna ding le Pasian tawh kiho theihna ding, tua mawh nei mite kiho theihna dingin ah, Adam aw, koi ah om na hi hiam ci-in ah a sap laitakin, hih ah om ing ci kei zenzen leh Pasian a maisak nop hang, Pasian maisakna amau tang kha lo ding hi. Tua bek tham lo-in ah Adam le Evi suan le khak sung panin ah a tapa, a nauzaw, a uzaw ahi lo, a nauzaw Abel in ah, tua Pasian in Adam le Evi tunga gupkhiatna lampi a na honsak tua maban zomto in ah, tuute gante tawh Pasian maipha meihal biakpiaknate na na zomto hi ding hi ven. Abel in ah Pasian maipha mu-in Abel biakpiakna Pasian sang in ah, Kain i biakpiakna hi leh Pasian sang lo ci i mu a, mawhna a neite innkuan sung panin ah Pasian maipha a mu hong kizom ahih manin ah, Pasian in mawh nei mite, i mawhna a deih loh hangin mawhna a nei mite hong it ahih manin ah hong zong zel a, mawh nei innkuan sung panin ah ama maipha a mu mi hong kizomsak a hoih i Topa Pasian hi cih ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Adam panin a khang gukna ah, khang sagihna ah Enok in ah Pasian tawh lam na paikhawm ci hi. A khang 10na ah Noah in Pasian maipha na mu ci hi. A khang 12na ah Abraham in ah, Abraham bekin Pasian maipha na mu in ah, mawh nei khanggui hun sungah Pasian in ama maipha a zong, amah thuman thutak tawh a na beel nuamte pen a mawhna uh maisak in ah thupha na pia hi. Bek tham lo in ah Egypt gam panin ah Kanaan gam Israel mite a zot laitakin Pasian hehsak uh ahih manin, Pasian a heh mahmah laitakin Pasian hehna bang, mi khempeuh thah ding hi, a hehna gu tua hi. Ahi zong makaipipa in ah, Topa aw, hih Israel mite, nam minam mite pen that lecin gamdang mite kiho ding uh a, a Pasian uh in ah sehnel gam a paipih in, mualtung a paipih in, a thah dingin paipih hi. Ci leh na minthang zaw lo ding ahih tak ciang Topa aw, na hehna daisak inla, na mite that peuhmah kei in. Thah ding veve ngaihsun na hi a, khensat na hi a leh zong, keima min pen nuntakna laibu sung panin ah phiat zaw inla, ci-in ah a mite a ding nakpi takin ah a thum tak ciangin ah, a mawhna uh panin ah kisikkikna nam khat ahih manin, Pasian in ah a makaipipa uh Mosi i thumsakna, mawh kisikkikna a mite a dingin ah sang ahih manin ah, tua ni-in mi that lo hi. Pasian pen itna tawh kidim hi, hehpihna tawh kidim hi, maisak pa hi. Ahi zongin mawhna a kisikkik lote maisak tuan lo hi. A telsiam ding Topa na hong sem ta hen. Israel mite bek Pasian in it maw? Hi mah, Israel mite bek a nungta Jehovah Pasian pen ko i Pasian hi. Ko bek i Pasian hi, Gentile-te Pasian hi kei cin kisa thei takpi mah uh hi. Lai Siangtho hi, a nungta Pasian kammal zong hi. Ahi zongin Nineveh khuapi mawhna tawh kidim laitakin a mawhna uh lian lua mahmah ci hi. A gam Nineveh khuasatpa bang pen Nimrod hi in ah, a tapa Talmud hun tak cianga Babylon gam pana uk loin Nineveh, Assyria gam pan uksuk zaw lai in a kisa thei mahmah, a minthang mahmah tang khuapi hi a, a mawhna a gol a let mahmah tak ciangin ah Pasian in a kamsangpa Jonah sawl in ah Nineveh khua ni thum taina lampi ci ve aw. Belgen nuam lo, zong belgen peih lo in ah, na mawhna uh kisik kik un, na mawhna pan na kisik kik kei maw, tu zawh ni 40 tak ciangin ah Topa in ah thu hong khen ding a, nasia takin ah a thukhenna na thuak ding uh hi, a cih tak ciangin ah Nineveh khuapi kumpi a lian penpen kumpi pan kipan naupang dongin ah ippi puan silh in ah a lu tungah leivuite koih in ah a mawhna uh kisik kik ahih manin Pasian in ah Nineveh khuapi, a khuapi bup in ah ni 40 sunga a suksiat ding pan ah honkhia in ah Pasian in ah Israel minamte mawhna bek maisak loin a mawhna tawh a kisik kik, a mawhna pan a kisik kik mite i mawhna, Nineveh khuapite i mawhna zong maisak hi ci-in ah Jonah a lian 3 sungah mu hi hang. Tua leh i Lai Siangtho simna tuni-in ah Sawltak a lian 2, a neu 36na panin ah 39na sungah, na vekpi un na mawhna uh kisik kik un, na kisik kik kei uh leh, cih pen a kisik kik lohna lam kigen lo hi, tun ken tua hong gen ding hi. I mawhna panin kisik kik leh i mawhna hong kimaisak ding hi. I mawhna panin kisik kik kei leh i mawhna hong kimaisak lo ding cihna hi. Tua bang mawhna hi ding hiam? Rom Lai Siangtho a lian 5 neu 12na ah, mi khat hangin leitungah mawhna hong lutsuk a, a mawh lo Adam hangin ah mi leitungah mawhna hong lutsuk a, tu laitaka naupangte nangawn zong Adam hangin ah a mawh i hi hi. Mawhna pen i bawl tawm kul lo, mate, kihilh tawm kul lo. Naungek a kipiang ci ni ei. I nu sung pana suak naungek hi phot hi veng maw. I theih masak penpen bang, kah, kap i ve. I kah theih leh nu le pa le siavuante nuam mahmah. Bang hang, i nau nungta ding hi cih kilungdam mahmah. A kah theih kei leh a kah theih nading a nung beng bawl theih banga kibawl. Leitung pen kahna tawh kimu hi. Bang hang hiam cih leh leitung samsiat om ahih manin, Adam le Evi hangin samsiat om ahih manin ah leitung pen kahna tawh a pan lo kuamah kiom lo hi. Tua kahna i sin maw, i nu le pate hong sinsak maw, hi lo ve. I nuntak nadinga kikap hi. Tua man mawhna pen naupang kuamah hilh kul lo, nungak tangval kuamah hilh kul lo, nupi papi kuamah hilh kul lo. I gam, i ngaihsutna man kei leh mawh hi pahpah, mawh hi pahpah mai. Mawhna hi pahpah. Lungsim ah mawhna om, muh ah mawhna om, gamtatna mawhna om. Lungsim khauh mana mawhna zong om. Ahih leh hih Lai Siangtho in ah mawhna a cihcih, na mawhna kisik kik un a cihcih bang hi ding hiam cih i gen nop ahi hi. I Lai Siangtho simna ah Sawltak a lian 2:36na ah, singlamteh tungah na thah uh Jesu pen Lai Siangtho sungah om mah bangin a ni thum ni-in thokik hi. Amah pen Topa le Khazih ahi hi. Na thah uh pen si lo hi. A ni thum ni-in nungta kik hi. Joseph le Mary tapa, zawlta na cih uh, a nu thei ung, a pa thei ung na cih uh, a khua thei ung na cih uh, kum 40 zong pha nai lo a Abraham pian ma om na cih pa uh pen Topa ahi, Khazih ahi, na thah uh ahi. Amah pen si lo-in ah, a si hang na si takpi mah in, ahi hangin a ni thum ni-in thokik hi, a cih tak ciangin ah Israel mite in bang gamta uh hiam cih amau kithei hi. Amau bang gamta, nang pen Topa na hi kei hi, nang pen Gumpa na hi kei hi, nang pen Messiah na hi kei hi, nang pen zawlta na hi hi, Mary tapa na hi hi, na sanggam teng zong thei ung, mi maimai khat hi lel teh, a cih khit tak ciangin ah Pilat mangpa mai-ah, hih Jesu thahna hangin mawhna a om zenzen leh, hih Jesu tuni a singlamteh tungah a kithahna hangin khelhna a om zenzen leh, Pilat mangpa nang tungah hih mawhna hong kisuan kei henla, kote le ka suan le ka khakte uh in hih mawhna thuak hen ci tawh kiciam uh ahih manin, a mawhna uh a let mahmah lam thei hi. I mawhna hong kimaisakna ding i mawhna i theih masak kisam hi. A nihna, i pulak, mawhna kisik kik a i pulak kisam a, tua khit ciang i mawhna maipan ding cihna hi. Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Jesu bang hangin si hiam cih tomno cil ka gen nuam. Jesu pen singlamteh tungah a sihna pen migilote tawh a kilawmtat man hi zenzen lo hi. Mawhna a bawl man a si hi peuhmah lo hi, mawhna nei lo ci zaw lai. Bang hanga Golgotha, Calvary mual a si? Judahte ngeina tawh kithah lohna hang hi. Judahte ngeina tawh kithat hileh Jerusalem khua sungah ulian teng in ah um cih dingah a laizangah suang tawh denglum ding hi. Ahi kei leh khuanawl ah mun khatah kikoih dinga, khat khit khat in suang tawh deng in ah si ding hi. Judahte ngeina tawh kithat hileh suang tawh kidenglum ding hi. Ahi zong Calvary mualah a sih theihna dingin ah Judahte in ka Pasian uh hi kei ci-in ah nialin khatna ah, a nihna ah Rome-te khut sungah apin tua Calvary mualah singlamteh tungah khutban zak a hong tat theihna ding pian Paikhiatna a lian 6, a neu 6na ah, tua ni tak ciangin ah thukhenna lianpi banzakin a lian mahmah thukhenna tawh note kong honkhia ding hi. Banzak ngiat a hong tatkhiat ding Paikhiatna Lai Siangtho pekah kigelh ahih manin ah Judahte i ngeina tawh kithat loin Rome-te ngeina tawh kithatna pen Lai Siangtho a tangtunna i cik a gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Eite hong it a hong tankhia Jesu pahtawi khatvei khut beng khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I mawhna hong maisak Pasian ahihna tuni ka message bulpi ding hi. Tua leh Israel biakna makaite in Jesu a mat zawhna ding, a mat theihna dingin ah Judah siakazawh thukim. A nihna ah Judahte ngeina tawh kithah ding pen Lai Siangtho deihna kamsangte genkholh dan hi lo ahih manin ah Rome galkapte tawh mankhawm uh hi. Ahih leh sanggamte aw, Jesu a sihna pen Judah makaite in, biakna makaite in a mat zawh man, Judah siakazawh in a hek zawh man, Rome galkapte in ah singlamteh tungah a khai zawh man a si hiam? Hi lo hi. Leitung mawhna puakhia Pasian tuuno ci-a, leitung mi khempeuh Eden nisuahna lamah hawlkhia ding laitakin hong samkik thei ding kuamah dang om lo a, Pasian amah mah in thukham, thukhun, thulian pen a bawlpa mah in ah tua a phel masiah thu kipeh kik thei lo ahih manin ah Pasian tate na hi kei hong kicihna mun ngei mah ah Pasian tate na suah theihna ding amah mah hong pai hi a cih mah bangin ah nang le kei leitung mi khatpeuh hell khuk sung a tungsak ding Satan hi loin Pasian hi a, tua Pasian in ah hell khuk sung i tun theihna ding, hell khuk sung a tung ding kim lai i tun lohna in lampi hong honsak in ah, kong honsak in ah independence, suahtakna hong laksak a, tua ahih manin Jesu a sihna pen a that a tuam in ah a pangpi a sun kha, a kizang Rome galkapte ahi zongin, siampite ahi zongin, Judah makaite ahi phial zongin, nang le kei mawhna hangin Jesu si hi cih pen ka gen phapha nuam hi. I mawhna in Jesu that hi. Ka mawhna in Jesu that hi. Na mawhna in na um in na um kei zong, i um in um kei zong, i mawhna in Jesu that hi. Tuma kum 2000 lai a thupiang ahi zenzen hangin ah nang le kei tangin ah a si Jesu hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Tua hi leh Peter in ah na thah uh Jesu pen si hi, kivui hi, a ni thum ni-in ah a kigenkholhsa mah bangin thokik hi. Amah pen nungta hi. Topa hi, Khazia hi, a cih tak ciangin ah a thugen a za, tu laitaka za mi khempeuhte in ah, mipite in, sanggamte aw, tua bang ahih leh ka mawhna uh lian lua mahmah ahih manin ah, Jesu that kha keima mawhna hang Jesu si ahih manin ka mawhna panin ah hong kimaisak theihna dingin a cihna Lai Siangtho sungah maisakna ah Greek lai aphesis cih kizang hi. Greek lai pen bang hanga thupi citciat hiam cih leh Lai Siangtho thak khempeuh pen Greek lai tawh kigelh ahih manin ah a khiatna taktak, original khiatna i theih nop leh i siamna ciangciang, i kan theih ciangciang tawh original lai i kanna tua hang hi. Mawhmaisakna ah Lai Siangtho thakah kammal nam thum kizang hi. Khatna aphesis, a nihna charizomai, a thumna apoluo ci. Apollo. Hih nam thum a kizangte sung panin ah aphesis a kici. Sawltak a lian 2 a neu 38na, na vekpi un na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin, hong kimaisak theihna dingin a cihna munah aphesis kizang in ah, tua pen Pasian bek hi hong maisak theih ding nam hi. Jesu i thah theihna pen, sorry, Jesu i thah khak mawhna lian mahmah pen siapa in hong maisak thei lo hi. Siapa khut in hong maisak thei lo hi. Nupite in hong maisak thei lo. Kha nasemte in hong maisak thei lo. Khuangpu pente in hong maisak thei lo. Jesu thah khak mawhna pen Pasian bek in hong maisak thei hi. Tua a kammal pen aphesis ci-in a kigelh hi. A dang nih gen pak lel hi lehang. Charizomai cih pen Luka Lai Siangtho lian 7 a neu 42na ah, leiba nei, leiba a nei mi nih om hi. A leitawipa mihaupa in ah a nih in maisak hi. Leiba nei nih tegel. A nih in maisak in ah mihaupa in ah tua leiba a nei mi nih tegel maisak ahih manin, leiba nei mawh, leiba a neihna pan a maisakna charizomai cih kammal kizang hi. Tua khit tak ciangin ah Apollo a cih pen Lai Siangtho mun khat bekbek a kigelh in ah, Luka lian 6 a neu 37na ah, tua mun santakah Jesu in bang ci, midangte tungah thu na khen vua leh no zong kikhen ding hi. Mi mawhna na maisak vua leh no mawhna zong kimaisak ding hi, a cihna munah mi khat le khat a genna mun hi a, tua mun santakah Apollo cih kammal zang hi. Ahi zongin hih Sawltak a lian 2 38na ah Pasian bek in ah a maisak theih ding. Tua Jesu pen ama sihna pen nang le kei mawhna hangah a si hi a, tua i mawhna in amah that ahih manin ah, tua mawhna thatna pana hong kimaisak theihna dingin ah aphesis, Pasian bek in a maisak theih kammal cih kizang hi. Topa minthanna tang ta hi. Ahih leh Pasian bek in maisak thei, hong maisak theihna dingin ah i mawhna hi kisik kisam hi. Nineveh khuapite Pasian maisak mah hi, a mawhna kisik kik mana a maisak hi. Esau in ah Jacob i mawhna maisak hi. Jacob in thum hi ven, a mawhna kisik kik hi ven, a maisak hi. Pasian Israel mi khempeuh a thah ding laitakin ah that lo kik hi. Bang hang? Mosi in ah a mipihte a dingin ah thumsak in ah a mawhna kisik kik ahih man a mawhna mai hi. Jesu that nang le kei hih manin, i mawhna in Jesu that ahih manin tua mawhna sangah a lianzaw om lo a, Pa gensiate mawhna kimaisak ding, Tapa gensiate mawhna kimaisak ding, Kha Siangtho a gensiate ahih leh bel a mawhna kimaisak ngei lo ding a cih bang hiam? Tua pen tu hun laitaka gupkhiatna, Jesu na thahkhak, tua na mawhna a mai masiah Kha Siangtho in na mawhna hong maisak ngei lo ding cihna hi. A telsiam ding Topa in na hong sem ta hen. Ahi zong nang le kei pen i mawhna sungah a awkcip dinga Jesu a si hi lo zaw in ah, i mawhna panin a kisik kik in ah, ama kiang zuan a, ama sungah suahtakna, nopsakna cih bek hi loin gupkhiatna i ngah theihna in amah si ahih manin i mawhna pan kisik kikin amah bekin tua mawhna maisak thei cih ka gen phapha nuam hi. Peter hong dingto, sawltak 11 ten dinpih ci a Lai Siangtho sungah, sanggamte aw, na vekpi un na mawhna uh kisik kik un. Na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin, maisakin na om theihna dingun, Jesu na thahkhak uh, Pasian na thahkhak uh, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu min tawh tui sungah kiphum leucin na mawhna hong kimaisak ding hi ci. Halleluiah. Hih ci gen ning. Jesu min tawh na kituiphumna na mawhna mai lo hi. Tui sungah na kiphumna na mawhna mai lo hi. Tui in zong na mawhna hong maisak thei lo. Tua Jesu min in zong na mawhna hong maisak thei lo hi. Ahi zongin bangin mawhna hong maisak hiam cih leh, Jesu pen keima tang si takpi hi. Ka mawhna in that takpi hi. Ka mawhna lian lua mahmah ci, na mawhna na kisik khit, na kisik kik khit tak ciangin ah, aw, mawhna kisik kik mite in a mawhna a maina ding zong uh hi, kan uh hi. Nineveh khuapite bang hangin thang i puansilh? A mawhna pan a kisik kikna hang hi. Mawhna pan kisik kik mite in ah bangci, Peter aw, tua ahih leh ka mawhna uh a mai theihna dingin bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Topa minthanna tang ta hi. Hih pen Pasian thu ahi hi. Pawlpi khat peuh lut theihna ding hi lo hi. Mopawi bawl theihna ding mai hi lo hi. Upa suah theihna ding mai hi lo hi. Sia laisen ngahna mai ding hi lo hi. Pasian thu hi cih ka gen nuam hi. Gamtat pha hang zong hi lo hi. I gamtatna a lian mahmah zong hi lo hi, hong zong kal beek lo hi. Ahi zongin ah Jesu thahkhakna mawhna pen lian lua mahmah, a muh lian lua mahmah ahih manin a dang tawh a mai thei ding hi lo a, tua a mai theihna ding na dang kal lo in ah Peter in na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu Khazih min tawh tui sungah kiphum le uh cin, na mawhna hong kimaisak in Pasian piak Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci Topa minthanna tang ta hen. Tua thukhun tak hong bawl Topa khut beng a Topa tawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Hih pen note a ding hi, na tate a ding hi, gamlapi a om Pasian sapsa mi khempeuh a ding ci ahih manin ah, Zomite a ding zong hi a, Mangkang Mangvomte a ding zong hi a, mi khempeuhte a ding ahi hi. Tua kituiphumna tawh bang hangin i mawhna mai thei? I mawhna pan kisik kik in, Jesu pen ka Pasian hi, Jesu keima mawhna tang si takpi, ka mawhna in Jesu that takpi cih i kitel a leh, tui sungah kiphum ni pen Pasian thu ahih manin i mawhna pan kimaisak ding hi. Gendan kibang lo thei mah hi, ute naute. Tuiphumna pen tua tuiphumna leltak cih thei hi. Tuiphumna leltak na kiphum tak ciangin, ahi tuiphumna leltak tawh ciang na kiphum le na mawhna mai ngei lo ding hi. Ang Jesu Khazih min tawh kituiphumna pen Pasian thu hi na cih leh na sungah nungta ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Leitungah nungta a i husan laiteng tua thu gen dia Topa nang le kei hong nungtasak ahi ve. Lungdamna thu gen kawikawi ding leitung khempeuh a ci. I gen dia dang om lo. Mi khat i mawhna pana hong maisak theihna ding a lampi om a, tua gen ding Topa nang le kei hong zang nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Bang hangah tua thupi? Roma lian 6 a neu 3, 4na i simna ciangah, amah tawh na kipawl theihna ding a kituiphum note in amah tawh si khawmin, kivui khawmin, a thawhkik mah bangin ni tawpna ciang nang le kei thawhkik theihna dingin ah amah tawh si khawm a, kivui khawm a, a thokik khawmte hi ci hi. Peter masa lian 3, a neu 20, 21. Noah in teenbaw a bawl hun lai-a tui pen no i tuiphumna lim ahi. Pumpi nin sawpsiangna hi loin Pasian mai-ah kisuantakna om loin a thu mang cihna hi ci. Pasian thu a mang a tate khempeuh Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Tua pen Pasian bekin ah i mawhna hong maisak thei hi. I mawhna hong maisak theihna dingin ah i mawhna kisik kik a, Jesu Khazih min tawh kituiphum ding ahi a. Ei le ei kiphum ziau cih zong hi lo hi pawlkhatte. Ken um mahmah dingin ah kuamah in ah hong mu lo dingin, kei le guak, kei le kei mun khatah tui sungah kiphum ziau leng ahi thei dia ci. Lai Siangtho sungah tua ci lo hi. Na kam ngiat tawh Topa pen, Jesu pen keima Topa, keima i Pasian hi cih na kam ngiat tawh pulak ding, confess dingin ah mipi mai-ah hong gen ngamte zong vantungah ka gen ding ci hi ve aw, ama min pen. Ei le ei mun khatah lau ding hi, laupipi a kiphum hong deih lo. Jesu sungah suahtakna pen hangsan taka Jesu mi ka hi, Jesu nungzui ka hi cihna hi zaw hi. Ahih leh i mawhna, Kha Siangtho a gensiate a mawhna uh kimaisak thei lo a cihna pen ei i mawhna mai ta. Jesu Honpa Gumpa sang, ei tanga si ahi lam thei, I mawhna amah a that hi lam thei. Independence in aman hong laksak. Independence laksak cih US gam tawh genteh ni, Kawlgam tawh genteh nawn kei ni na. Citizenship ngah ta. Gam i suahna ngah. Gam i suahna i ngah khit tak ciang a gam sungah ut bangbang drugs khawng ahi zongin, mithahna khawng ahi zongin, dan neih lohna dinga gam mi a kisuak hi lo ahi ve. Gam mi suak khit tak ciang bang kisam? I ID kisam lai veve ve. ID neih lo phamawh. Tua ID nangawn a tettan a om den kisam, a tettan bei peuhmah kingah lo. Driving license neih kisam. I record a hoih kisam, i credit a hoih kisam. Kawlgam tawh genteh veve ni e. Bogyoke Aung San le a makai honkhatte in ah British khut sung panin ah independence hong laksak uh hi. Gam mi suak suahtakna kinga, nidangin ah India tawh sum kinei khawm, tun ei le ei a sum kinei ta, kinuam mahmah hi. Kawlgam mi khit tak ciang a suakta ing ci-a mawk awt theih hi nawn loin, Kawlgam mi i khit tak ciangin a bang kisam? Matpongten kisam hi. Matpongten i neih theihna ding bang innkuan lai kisam hi. Tua mah bangin Jesu in ah, Jesu sisan in ah nang le kei lampi hong honsakin thuciam thak hong bawlsak a, tua thuciam thak hong bawlsak pen a zomto ding nang le kei pen tatkhiat tate i hi zaw hi hang. Halleluiah. A sisan i neih khit tak ciang, i up khit tak ciangin ah a dang khempeuh kisam nawn lo cihna hi lo zaw in, tua sisan in nang le kei a ding nuntakna lampi hong khunsak ahih manin a thukhun i zop theihna ding tua sisan in ah thukhun thuciam thak a kipsak hi zaw hi. I hamphat mahmahna Khristian mite, i piangthak tate ci ni aw, a tawpna lamah khat le khat i mawhna kimaisak thei hi hang. Mite mawhna maisak theihna pen ei tungah om mawk hi ve. Dena bel Pasian aman amah bekin a maisak theih nam om mah e. A hiang Pasian tate i suah khit tak ciang mite mawhna maisak a, khat le khat mawhna i kimaisak theihna ding tua hun pha Topa nang le kei hong pia hi ve aw. Hindu-te le Buddhist-te amau the laws of karma kici zaza ge a doctrine mah kibang lian kei, a tamzaw kibang in ah, Buddhism-te amau Hinduism pana Gautama mi a suak phei a pen Hindu hi ngei ahih cianga Hindu-te doctrine tampi tak la ci mai ni. Tua karma a kici doctrine ah bang om hiam cih leh, mi khat pen i sunglut sunglut zel in ah ci, tua upna pen karma kici. I nuntak hun sung in ah na hoih i sep a leh a hoih at ding, a sia i bawl a leh a sia at ding, tua hi ziau. Amau i doctrine ah, amau i upna mawhmaina doctrine pha lo. I sep bangbang, a hoih i sep a leh a hoih, a sia i vawh a leh a sia at ding hi ziau. A dang om lo. Judaism te ah bel mawhmaina cih bel amau zong nei. Islam ten bel a neih pen nei in ahi hanga ei a zak hauh lo ci mai ni. Ei Khristian te Lai Siangtho a um i hamphat mahmah na khat ah mawhmaisakna, Pasian i mawhnate hong maisak bek tham lo in ei mahmah in zong i lawm le gualte, Khristian i thuppih mite zongin thu um lo mite hong bawl siatna ahi zong gensiatna maisak theihna dingin a tua hun pha pen ei Pasian tate sungah Topa'n hong koihsak mawk ahi ve. Tua in ah mawh ni i cihna hi kei, khial ni i cihna hi kei. Na gei-a khat in ah i lawm le gual khat peuh in i tungah khasiatna ding, lungkim lo neng khat peuh hong bawl leh, bang hun bang hun hong bawl zong, zingsang hong bawl zong, nitak hong bawl, nitak hong hehsak ahi zong, maisak zelzel ding Topa'n deih hi. Khristian i hihna a manphatna penpen tua hi. Halleluiah. Maisak ding. 70 mun sagih vei na kimaisak un, ci hi. Tua in ah Pasian i eite mawhna hong maisak in ah, en zong i lawmte mawhna hong maisak ding. Jesu in ah bang ci, mualtung thungetna, vantung thungetna, ko mawh mi, Mite mawhna ka maisak mah bangun ko no mawhna zong maisak un cin thu na ngen un ci ahi ve. Ei mimal mawhna mai ding i ut leh mite mawhna a tam theite maisak leng ei mawhna a tam mai zaw hi cih pen thungetna Jesu hilh dan hi. I lawmte khelhna, i lawmte thanemna i genkhak hun om ding hi. Ahi zong kimaisak hun pen ciangtan nei lo in kimaisak ding hi a ci ka gen nuam hi. Halleluiah. Zawng masa lian 3 a neu 9, a neu 8na, 9na, Pasian tate in a mawhna bawl lo hi ci. Ei pen a mawh lo thei, Pasian bel mawh thei ngiat lo. Unable to sin. Mihingte bel mawh lo thei hi ve. Kimawh thei cihna, mawh ni ka cihna hi lo. Mi khat pen a mawhna en zong liansa mahmah, a muh a kaikhawm ei hi lo na pian, hua nu a mawhna nak letsa me. Hua in sawm a khat a khiat lo zawh ka theih tam vei thei ta veng aw. A mawhna dih pen en a muh bawlsak toto e. A hiang ka gen nop tuni pen a mawhna hi lo, mawhmaina hi manin ah, hua nu hua pa ei theihpih loin amah le Pasian na kiholim in ah, amah na mawhna khempeuh Pasian tungah na thum in, Pasian a mawhna na maisak gige kha thei hi. Nang tua telpih lo, ken tua telpih lo, ang Pasian le ama kikal a mawhmaina na om khin in, en maisak nai lo ci om thei hi. Tua ahih manin ah Jesu in Peter tungah sagih mun 70 vei na maisak in a cih pen thupi ka sa hi. Ute naute, i Khristian, i thuppih mite i mawhna, khelhna, i lungsim tawh kibang lo khat peuhpeuh pen maisak in ah mangngilh ding hi hang cih pen ka gen nuam hi. Halleluiah. I vekin dingto ding hi hang. A lem teng i vekin dingto ni. Pasian i maisak zawh lo khong en khat vei maisak zaw sop thei e maw? Pasian hih pa pen bel dan ka piak hi in ah, tua dan piak pen a Pasian in a hun cingsa nai lo, dan a piak pen laitak a, Topa hih a dan khempeuh maisak in, beisak in cin en Pasian thu pia gawp thei lai mate, Pasian maisak lo pipi khawng. Ahi hang na Khristian mipihte a dingin ah hehpihna tawh, itna tawh, veina tawh thu ngetsak un. Upate, siate sam un. Sadau nilhsak un. Thu ngetsak leh mai thei ding hi. Mawhna a neih lo maisak thei, mai thei ding hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah biakna dangte in a neih vetvet loh, Pasian nangawn zong gim a piak, Pasian zong dan a piak nangawn zong, siate, upate, pawlpi mite samkhawm in ah itna takpi tawh thu hong ngetsak leh, cinai le damsak ding a, a mawhna a neih lo maisak ding cih, tua thupha lian mahmah a neite ahih manin ah, Pasian nang le kei, Jesu min tawh a kituiphum nai lo i om a leh, nang le kei tangin ah Jesu si hi. Singlamteh tungah a sihna pen keima mawhna in that hi cin i mawhna kisik kik in ah, tua hun a mawhna kisik kik ding pen i khaini muamna hi nai lo hi. I zudawnna hi nai lo hi. I gam khat tatkhelhna tuamtuamte hi nai lo hi. Kalkhatna, ka mawhna in Jesu that hi. Singlamteh tungah ka mawhna in Jesu that hi. Cih tua Jesu thahkhakna hang i mawhna i kisik kik ngeingei leh, nisim a khaini muamna, zudawnna, mi gensiatnate bel, tua teng khempeuh in ah na mawhna kisik in ah hong zui zaw lai ding hi. A bulpi penpen ah Jesu i thahkhakna panin ah kisik kik in ah, Jesu min tawh kituiphum in, Kha Siangtho ngah in kamtuam pan i om a leh, ama tate Khristian taktak i suak a, Khristian i suak khit tak ciangin ah leitung zetna in ah hong zo in, khat le khat kitheikhial in, ki-enkhial in, kimukhial in, kihokhial in i om a leh, i mawhnate khat le khat kimaisak hi lehang, sagih mun 70 vei na kimaisak un ci ahih manin ah i mawhnate kimaisak in Topa'n deih hi. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I vekin ah mitsi ding hi hang. Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in ah na tate nangma thu siangtho tungtawnin Topa, tha ka kipia uh a, tha ka la uh a, lungsim sianthona hong guan inla, nangma Kha Siangtho tawh kidimna na tate hong guan in. Nangma thuman thutakah din ngamna le nangma thuman thutakah hangsanna, itna le veina tawh pulak theihna na tate tungah hong pia inla, tuni-a Topa Pasian, ka pulak a za a ngai mi khempeuhte tungah nangma hoihna le nangma thuman thutak a kimcipte hong pholak a thupha nong piak nang kong ngen hi. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei in ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen. Aw Topa aw, khatvei lai Topa in pahtawi khawm ding hiam? Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diak sang, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Halleluiah. Lamet bei dong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen. Topa lungdam ung. Bang hun, bang hun ah thanem leng thahat in nong ci a, a hat lungkam laite a hat pen nong ci a, mawhnei penpen ka hih laitak un Topa na ta dingin ah ka mi siangthote nong ci a, it tawp lo hong it a, nu bang hong kem a, pa bang kem, Topa nangmah kong neih khak man na tungah lungdam thu kong ko hi. I Topa Pasian ahi Jesu Khazih kiang pana i ngah mawhmaina, lungdamna, Kha Siangtho tawh kidim kik theihna thuphate hih lai mun sana om a mi siangtho khempeuhte tungah ahi zongin, mun tuamtuam a om upna kibatpih khempeuhte tungah tu le tawntung Jesu Khazih min tawh kip den ta hen. Amen. Lungdam ei leh Topa in thupha pia kim ciat ta hen.